Genesis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen. Yes, 1 2 1 2 1 2 1 2. Bakunzi ba Trasis Hope Ministry, nibaze ko mumeze neza, na cane cane yuko ku majwi mukaba muri kumwe na Silva, na cane cane n'ikintu ndiko ndavuga, na cane cane abavuze ati uno munsi reka ndabazanire aka kantu kuko kari gakenewe, na cane cane kuri babandi biyitirira yuko bakunda idini cane, bakatwereka yuko mu kwezi kwa Ramazani yuko baba bakunda idini, ariko mu bisanzwe muri bo ugasanga ntabwo bubahiriza idini icyo ari cyo. Ni ku munsi w'ejo niho hashoboye gusohoka indirimbo yiswe "Ubunure", mwese murayizi, na cane cane yuko ihurikiyemwo Samba Famba Le Roi de la Forêt, na cane cane hamwe na Mr Akoresha Umwanya, aho bashoboye gukora iyo ndirimbo bita bavuga na cane cane ku vyerekeye ubunure, nk'uko baba bitwa yuko umengo bakunda ubunure. Amakomantere menshi yaje, na cane cane nk'umwisilamu canke se uhurikiye idini rya Isilamu, nta kuntu yari gushobora gukora indirimbo ngo yiswe "Ubunure", na cane cane yuko aba ari nko gutesha agaciro idini. Niko benshi bagaruka bakabivuga, nk'uko ariko aravuga ati aba bahungu ahubwo bakwiye gufungwa, bakwiye ubutungane bakabavuga ko byinshi. Ariko benshi muri bo bakavuga ati ibyo nyene mukora nivyo vyiza, kubera yuko bituma entertainment yo mu Burundi iguma iri ku mwanya, canke se iguma iduzwa, ibendera rya entertainment rikaguma riri hejuru. Na cane cane nta vyinshi mfise vyo kubarandira, ariko amakomantere menshi ariko agaruka yemeza neza yuko ibintu barimwo atari vyiza, na cane cane murabizi vyahitiye aho bashoboye kwerekana amasanamu menshi na menshi, nk'uko vyitwa ko bariko barategurira igikorwa cabo, agenda agaragaza yuko bahuje ibitsina. Na cane cane muravyibuka neza, ndazi neza yuko abakunzi ba Trasis Hope Ministry twashoboye kubiyagako vyinshi kugira ngo ibintu bigende neza cane. Uno munsi rero ikintu navuze ati sangize aka kantu, na cane cane indirimbo ngire ndayibashiriremwo kugira mushobore kuyumva yose. Ciao ciao. Samba famba gisichino baragifyonde gifire ku mavi musire bakubombi bombi le roi de la forêt no kela byarane pa bedela nu matiti nyose zandunda te giswi chino barakibyaza ngo umugabo wagasugura atari wagasuzugura umufyonzi burihere koresha umwanya. Ah, ubungure ubungureko ubungure ubungureko ubungure ubungureko. Ubungure ubungureko ubungure ubungureko ubungure ubungureko. Kuryamana n'abakozi bo mu nzu njyewe birananiye, ufite igideni ndara n'inzara ubona byashoboka abuduri kudandaza ubunure kimama gutuka abaprofete umunyoni kubonona mu mitwe ama yangu nta neza tubafite umufyataguzi ubunzi bw'ibihere umunyarugombo umwatatsi imbwa irongo izindi mbwa mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu. Ubwo busaza ubwo bumaraya ubwo bukaca ubwo bupromota ubwo bumikoro ubunkureko ubwo bugugu bwirigwamo siga mukorogo ntibibaraba ubinkureko. Ibyo dukora barabigaya, ariko ugarutse ugasanga bajya nyene babigaya nibo nyene bagaruka bakadusaba ubufasha. Izi mbuga twavutse tuzisanga, tuzikuriramo, tuzopfa tuzisiga. Abaziratira n'ibirate kuba zibahereza ijambo n'irasiyo, bareke kwiratira amahita ataca bamariye. Koresha umwanya ubunkure, kanya muji ubunkureko, umunyarusaku ubunkure, sutwa cawa Mr. Vuguta vyume vyumye, Mr. Tugesho, umunyakamenge ndake ahe ubunkure, ubwo busaza ubunkureko, ubwo bumaraya ubunkure, ubwo buganje ubunkureko, ubwo bupromota ubunkure, ubwo bumikoro ubunkureko, ubunkureko aye ubunkure, ubwo bugugu ubunkureko, bwirigwamwo ubunkure, ndamukorogo ubunkureko, ntibibaraba ubunkure, ubinkureko ubunkureko. Ubunkure ubunkureko ubunkure ubunkure ubunkureko ubunkure ubunkureko. Sis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.